Kebangetan grepe itu tukang teh yang. Enggak bapaknya, enggak anaknya, mainnya di Iya. pos mulu. Sakit rindu bukannya main sayang, kalau si jantung hati Bang Riman. Nyanyi loh, enak amat lo nyanyi, bangun, bangun, duduk mulu, kerja kerja. Ada kamera. Kala sakit rindu bukannya main. Tarik. Kecipir ada. Cipir ada. Buahnya layu. Jambu hijau asin. Jiwa kali jatuh di tangan. Di pinggir di pinggir jalan terlalu lalu. Kalaulah nggak nyangka tukang kecerek kita bisa terajun dong, boleh nyabut ini dari pohon singkong bener dicabut. Teluk Betung di Tanjung Tanjung Karang Bang Marsi. Kalau nyari untung Po Yuli gede. Kalau nyari untung di kampung orang. Napa piung noyo sebut Nona Titi main titiran saya, si jantung hati jadi pikiran. Thank udah kecil. Oh asih lagi. Dari dulu sudah dibilang puasih.